Benvenuti ragazzi Eh si, prima o poi dovevo farlo comunque no? Con guarda, cazzo di guarda Proprio da stalker Avete mai visto un nero con la macchina? Fai the system Let's go Che cazzo è successo? Vaffanculo sta macchina di merda Nooo Questa è mia Dai, dai, dai Come slitta tra le macchine Come slitta tra le macchine Dai, dai Attenzione, atten- Nooo Ma che cazzo fai? Ma hai visto che c'ero io in mezzo alla strada? Oh, frocio! Pesta te Ma che cazzo fanno tutti? Pegliatelo tutti in del culo Oh, la pula Frag the system Frag the system Questa è mia C'era il mio compadre Ma quella di prima Non mi avrete mai Non mi avrete mai Oh Vabbè Qua proprio Ci stanno Dove sono le mie medaglie Boh Eh, vaffanculo Che frontale della madonna Sei la testa di cazzo Let's go Per la seconda volta No, togli si è il coglione Esci Bella Oggi esisterete Al più grande evento di guida 2015 Per i passeggeri fortunati dentro Si prega di sbacciare le cinture E godersi il viaggio Ma è troppo lenta sta merda Rifarai 10 km orari? Ma che cazzo vuoi? Facciamo un bel po' di traffico Scusate, scusate Perché cazzo non andiamo in mezzo? Uh, che casino Ma il cazzo è qua Dopo 24 anni Sono ancora qua Ma il cazzo Volete Io sono nella direzione giusta Perché stai sbagliando I deportati numero 204 All'entrata Ancora più fiero Un giorno salve Tutto Tutto Non va bene Boh Non so non guardo tutti i vivi Ma è incredibile È incredibile Dove volete che vi porto? Che è che vuole fare un bel baglietto? Alzi la mano Io ero Quindi vabbè Vorrei tanto voi fare un bel baglietto Oh Dio Pa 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 Ma che passaggio? Allora tu tanto stai calmo non acceleri perché ti ammazzo il cane Allora tanto stai calmo non acceleri perché ti ammazzo il cane Allora tanto stai calmo non acceleri Ma l'ho colpito non è morto No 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 Acqua no Grazie mille Arrivederci Pieri Ma il cazzo è successo? Oh c'è la pulla che mi sta alle palca Pa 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 Ma il cazzo si dà Non puoi sbattere così Non mi avrete mai Let's go Let's go Vola Vola Se No Sì No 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 Merda Ancora io Ancora io No Non mi ha visto Via Godo Godo All'infiamme Non va bene C'è che la portiamo qua Sì Via Come sta a zionare Caragote Come sta a zionare Che culo Ma come c'è una stella Cosa ho fatto Ma però se è un down No Let's go Ma che cazzo vuoi? No Fa male questa No Sei ancora vivo zio Mi spiace Brutta storia No Se l'ho quasi fatta Ah capo A bello del zio Ma che cazzo Sì Ma cos'è? Ma che cazzo Mi investi Ma no tu esci Figlio di puttana Ma che cazzo Fa Michael Jackson Ma che cazzo Ma che cazzo Volete mo Ce la posso fa Ma qua ogni volta Fermati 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 Sìì A mi hanno messo al culo grazie per la spinta zio ma scappare dalla polizia è una roba devastante in sto gioco gira no non può bloccarti sul sasso ti prego gira porca troia più lenta di non sangue o cosa e mo ce l'ho al culo eh ti pareva oh non so dove è passata il tunnel devo raggiungerlo eeeh mi seguite i bastardi adesso cioè per dire che ecco sono riuscito a scappare e per il gran finale un bel bagnetto voi non avete mai guidato una macchina si attacca nooo però lui vi sia piaciuto lasciate un like un commento iscrivetevi se non siete ancora iscritti e ci becchiamo al prossimo video bella ciao ciao ciao